hatırlarsın belki. Şükretmen gerektiğini. Hem Süleyman Şah'ın hem Hayma Ana'nın sevgisiyle Serpil'im gelinlik kız olduğunu hatırlar da tövbe edip sonra da içindeki bu ifritten kurtulursun belki. Kalk! Gökçe. Dışarı çık kızım. Selcan. Bu ne hal kızım? Yine zıvanadan çıktın. Dayanamıyorum ana. Dayanamıyorum. Benim gördüklerimi kimse görmez. Aytol'un denen o ifrit otağımıza incir ağacı dikmek ister. Gündoğdum'la Gökçe'yi kullanmak ister. Selcan yeter. Yeter. Aytol'unla meselen vardır. Gündoğdu senden nefret eder. Gökçe'yi tokatlarsın. Sen uslanmaz mısın kızım? Ha? Yeter gayrı. Bu kuruntuları bırak. Bir nebze huzur istiyorum. Kim ne ederse kendine eder. Selcan, artık sabrım kalmadı. Bunu bilesin. Artık bitti. Bundan gayrı Aytul'um. Senin ne mal olduğunu göstereceğim. Bundan gayrı en az senin kadar sinsi, en az senin kadar rezil olmak haktır bana. Artık sabrım kalmadı ana. Tövbe ettikten sonra kendine gelmişti. Çok sevinmiştim. Gökçe'yi tokatlamış. Kendini iyice kaybetti. Yok ana yok. Ya katil olacağım ya onu boşayacağım. Madem bu kadar yılgınsın, sana evlat verecek başka bir kız bulasın oğul. Ama Selcan'ı boşama. Bir bey evladı hatun boşayıp ortada bırakmaz. Töremizde yoktur. Ya ikinci bir hatun almama razı olmazsa, başımıza daha büyük belalar açarsa? Onu o zaman düşünürüz. Eğer terbiye olmazsa otağımda da obamda da kalamazsın.